Sonidos del mundo. Oriundo del estado Lara, el golpe tocuyano es uno de los ritmos tradicionales de Venezuela que enaltecen la cultura centro-occidental del país. La influencia de la colonización española, el aporte indígena y los elementos africanos dieron origen a este estilo musical que amalgama una manifestación original, llena de ritmo y que perfila los rasgos genuinos de la musicalidad larense. En los albores del siglo XVII, el Tocuyo fue la primera ciudad fundada tierra adentro en Venezuela y por ende fue el epicentro del comercio. Por ser capital de la provincia de Venezuela, registró un importante movimiento político y económico que contribuyó al impulso del quehacer musical. El golpe tocuyano se interpreta con una variedad de cordófonos, entre ellos el 4 monterol, el medio 5, el 5 y un 4 de 5 cuerdas que hace el papel de octava, que tras mezclarse con la tambora y las maracas, produce una sonoridad única entre todos los joropos. Viejo querido, te hicieron una represa. El agua se la llevaron, te quitaron tu riqueza. Se canta a 2 o 3 voces, rítmicamente rápido, y destaca la combinación de 6x8 y 3x4, este último compás, similar a otros géneros tradicionales venezolanos, pero la soltura de la mano del tocuyano le dio ese toque mágico que lo hace inconfundible. Uno de los temas más antiguos es La Flor de Cacao, que data de mediados del siglo XIX, pero la que dio a conocer verdaderamente el golpe tocuyano fue doña Adilia Castillo con la pieza Amundó Barquisimeto. Amundó Barquisimeto, dijo un Barquisimeto. Sonidos del mundo. Artistas internacionales como La Lupe de Puerto Rico, Mariachi Vargas de México, Pablo Milanés de Cuba, entre otros, han grabado el golpe tocuyano como una de las piezas insignia de los venezolanos. En las curvas de San Pablo, casi llegando a Carora, se formó la zambablera. Carota, Ñema y Tajá, agrupación creada por el maestro Adelis Freites, es el conjunto musical más representativo de este género y se ha convertido en una referencia creativa de la música venezolana en Latinoamérica. Tenían una discusión el gavilán de Don Pío y el gavilán de Canela. Ay, gavilán, trabalengua. Ay, gavilán, tocuyano. Pío, Alvarado y Canela. Se dan la mano. Ay, gavilán, trabalengua. Ay, gavilán, tocuyano. Pío, Alvarado y Canela. Se dan la mano. Sonidos del mundo. Producción y locución, María Alejandra Alzola. Síguenos en Instagram, @Sonidos del Mundo B.